Hello, Naga Business and Solution. Ami khan aji ahi kena ase Thaikhu Block 7 village te ahi kena ase. Thaikhu village Block 7 te. Aru mati tu 100 by 100 feet ase. Road touching bi 100 ase. Etu ekdum rasta bi eman dangor ase. 12 feet, 14 feet nishina ase. 10, 12, 14 feet nishina rasta ase de. Aru etu rasta direct touch 100 by 100 feet. Etu side te bi 100 na, etu tu south koi entrance. Aru north phale bi 100, east phale bi 100, west phale bi 100. Eku boundary issues nai, pillar khan, post khan sob ase. Aru bogori ghas khan, ghas ekta duita ase, plain area ase de. Eku mati fill up kuribole nalagibo. Aru etu tu amount tu kiman ba dia ase koile tu 28 lakhs rupees. Etu lump sum para 28 lakhs rupees pa dia ase, slightly negotiable, fixed price nohoi. Aru etu kol ghas tak ase. Etu bogori ghas khan sob ahibo. Etu side te tu tai khan para alag khan para wall dise. Back side te pillar khan dali kena ase. To road touching tu 100 ase de. Electricity bi thik rasta te ase. Etu tu 28 lakhs rupees. Square feet te rupees 280 per square feet de. Slightly negotiable, fixed price nohoi de. To etu Thaikhu village Block 7 te ase. Aru pata khan bi thik thak banai kena ase village pata la. Apni khan kina din te apni khan la naam te apply kuri dibo. To apni khan etu kunba interested thakile tu Naga Business and Solution te contact kuribole paribo. Contact number dibo 7005170189 de. Alag number bi dibo 8413954173. Aru etu tu kun kun tribe hoile bi kinibole paribo. Aru ephale tu Konyak khan, Eastern khan bi ase etu Block 7 te tu. Aru etu tu easily accessible railway station de. Ete para olop age jaise koile tu Dimapur la Rangapahar jo pai jabo 1 kilometer nishina te. Ni just 4 minutes drive. Aru ete para Thaikhu village Block 7 la church tu 2 minutes drive ase. Aru ete railway station jaise koile tu around 4, 5 kilometers nishina hobo. Ini just say 4, 5 kilometers de, 5 kilometers kobi Dimapur la railway station na. To kunba interested thakile tu etu kam kura manu khan aru teachers khan, etu pensioners khan na, pension hoi kena ekdom thanda jaga te, environment cool jaga te bohibole mon ase koile tu etu Thaikhu village Block 7 na. Ekdom shanti jaga ase, environment bi bhal ase, aru etu area te bi locality bi bishi bhal ase. Aru pani bi ekdom bhal, bhal pani na available. Etia ase, tai khan bi etu neighbors khan pani tanki lagai kena ase, ekdom pani tu available ase. Kunba jaga te tu pani khan bi available nathake na, aru road provision bi sabole eman dangor banai kena ase. To apni khan interested thakile tu Naga Business and Solution te contact kuribi. Aru pani tu bhal ase de, tai khan bi chola ase, iron nai, iron nai. Te ekdom bhal jaga na, Thaikhu village Block 7. To apni khan interested thakile tu Naga Business and Solution te contact kuribi. Contact number dibo 7005170189. Etu tu Dimapur district te ahe de. Aru etu tu Thaikhu village Block 7 te ase. Moi etu aste aste para etu rasta bi dekhai dibo, sai lobi. Etu Thaikhu village Block 7 te, ete para church punchibole, tai khan la church, Block 7 la church punchibole around 2 minutes drive ase. Aru etu rasta tu direct entrance etu ase. Rasta bi eman bhal ase. To apni khan ekdom bhal jaga. Aru etu osor te etu Block 7 te bi ekta school ase. Ekta ekdom reputed school na, olop adha kilometer jaise, 2 minutes, 3 minutes jaise koile tu ekta school pai jabo. Thik etu Block 7 la church osor te na ekta school ahi ase. Aru log drum school khan bi ase etu Sangtam Tila te. To apni khan, rasta bi dangor ase. Block 7 la rasta. Etu rasta aru etu mati ase. To ekdom bhal, bhal jaga na. To ekdom environment shanti, relaxing mode, bhal mode, pensioners khan na, aru businessman khan, aru Eastern Naga te thaka khan, baba ama khan, bacha khan, town te overcrowded jaga te, pani bhal nathaka jaga te bohibole dibole mon nai koile tu, etu kini kena ete house rent banai dibi na, ghor banai di kena, aram para bacha khan ke school khan porabole paribo. Aru budget friendly ase, 28 lakhs rupees na, half tu na bikabo, half bika manu khan tu alag mati sabole paribo ami khan la YouTube channel te na. Hoilebi etu tu full alag mati khan bi ase, alag alag budget ase hoilebi etu ek bar ba bulk pa 100 by 100, 10,000 square feet de. Sob angle te 100 ase, 10,000 square feet. Etu tu lump sum pra 28 lakhs rupees. Etu 28 lakhs kurisile tu rupees 280 per square feet olai. To slightly negotiable ase de. Etu main road pra second plot, first plot, second, utu buguri ghas thaka tu. To apni khan interested thakile tu Naga Business and Solution te contact kuribi. Etu nishina alag alag budget khan bi pai jabo. Ami khan la YouTube channel te ni sai thakibi na. Bhal bhal mati khan paise koile to apni khan ami khan ke contact kurile paribo. Aro etu tu Dimapur district under te ahibo de. To aro etu ekbar dal di ase. Thank you so much.